Over 50% of you are watching the channel, mara you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200K subscribers before the season ends. Subscribe, it's free. Welcome to Amavenza to TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 2, Orbit College 0. I'm joined by Shama. Thibo, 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 Thibo. Ufere? Ah, mnandi, mnandi. Umlando uyaziphinda. Into esi ya uyazi. Yeah, sure. Israel. Yeah, sure. Silokhu sikhuluma into eyi-one. Thank you, Rutmani. Ukuthi la eMzansi i-team Yeah. e-break ama-record iyi-one ihlalela ku-number 2. Sure. Ihlalela ku-number 2. Yeah. Ithathele MTN 8 ku-number 2. Yes. Ihlalele ku-number 2. Sure. Ithathe i-Black Label. Sure. Ihlalele ku-number 2. Sure. Ithathe i-Betway. Sure. Balobe la. Bara. Silokhu sila. Sishaya isipani. Yeah, pay. So ngizocela nje amabhaniya ukuthi hey bafowethu yibani safe, ningahambi nidla noma kuphi. Ningahambi niphuza noma ngabe yini. Bazongibulala. Hey, no. Yeah. Bazongishaya. Bazongishaya. Yeah. Yo, no, Yeah, bazongishaya, No. Asibeni safe. The reason why kumele sibe safe. Imisebenzi kapolice. Yes. Imisebenzi kaMfukeng. Yebo. Imisebenzi kaChain. Yebo. Imisebenzi ka Murray. Captain, our captain. Ayi man. And then Bonke, bonke. siqhubeke imisebenzi yethu. Yeah. Angeke sizivalele ngaphandle. Yebo. Imisebenzi yethu. Yeah. Ama sold out. Like week in, week Left, out. right and center. Pusha ngapha nangapha. So ucoach ne technical team yakhe basipane kakhulu. Yes. Ncikazi, Wadu and abosithandi nonke, pick up bafowethu. Nimile nathi kunzima, nasibekezelela noma senza into eziphuma eceleni, sakhona ukukhuzana. Aw, chairman. Eish. Aish. Ayi man. Aish. Sizabu. Awu. Phela chairman akakho. Chairman ushaya isipani. Yeah. So Sithibo, angesiye kakhulu and then isipani sishayiwe bafowethu, sisipanile. Then ngithanda nje ukubonga ama supporter nje as a whole. But then sizocela man, ama ngathi ngoba isizini ivaliwe. Ama computer ticket wethu, abo Ticket Pro, abo yeah, abasifeyila. Talking nge-Soccer City, Soccer City nje, it's one of the worst Largest. worst. I think basebenza ini? Ticket Pro. No. My Ticket. My Ticket. My Ticket. My Ticket u-worse. Uyi-disaster. Uyi-disaster uMy Ebhedayo. Ticket. Yayibona. And then u-Open Ticket beka right, usidisappointile nje kulokhu. And then uthengile itikiti, iyaconfirm, and then so uyabuya kusasa abantu bazokugaya i-refund. Ish. And then asifuni i-refund, sifuna uze Sifuna stadium. ithikithi, Sifuna ithikithi, la into esiyifunayo. So ngathi bangasebenzela ey'ntweni ezifana nalezo. So masapota, ngicela niphephe la nihamba khona nje ya. Asidinga amasoja thina. No, thina sidinga singamasoja ngokwethu. Nethi nje asingahambi. Asibe safe. Singahambi sicela, singahambi Sidla. asingahambi Sidla. Singahambi Sidla. Sivale la. Nami ngingasadli. Hawu ngathi wena ngeke ufike e-USA, ungahambi. Hayi, ungathi ungaphisi. Ngisanamabala. Hayi, ungathi. Oh, bazongishaya nami. No, bazokushaya. Oh, bazongishaya nami. Yeah. So no, man of the match namhlanje, intwana yami uSlepe idlalile. Idlale kamnandi. Hayi, intwana And then idlalile, idlalile nje, mfana. akuna complain, yonke into be right. Siyabonga, Sithibo. Thank you, And then manibuya ngada if akuhambanga kahle. Nayi i-World Cup. Siyabuya so celebrate yona le. Le treble. Izo replace new World Cup. Mara intwana zethu ngiyazithemba zizoshaya isipani. Ngada. Ngada. Thank you, man. Thank you, man. Ngiyabonga, Shaba. Oyo. Thank you, man. Patience, Shaba. Uba i-great.